Thank you very much. And seated on the left side of the speaker is our coordinator, Madam Isabel Tambala. And on the right side is the familiar face of the Clerk of Parliament, Mrs. Fiona Kalemba. And needing no introduction is the Right Honorable Sameer Suleman, Speaker of Parliament. Members of the press, once again, a very good morning to you. And on behalf of the Parliament of Malawi, I would like to welcome you to this press briefing. The press briefing has been convened to officially announce the hosting of the 55th Commonwealth Parliamentary Association Africa Region Conference and Annual General Meeting, which will take place here in Lilongwe from the 9th to 16th August at the Bingu International Convention Center. The briefing this morning will provide an overview of the conference, its significance to Malawi, our state of preparedness, and of course the role that stakeholders, including you members of the media, will play to ensure that the conference is a success. Olemekezeka Speaker, tikutero kuti tikulandireni ku msonkhano uno wa Atolankhani, malo mwa nyumba ya malamulo, tikulandireni so Atolankhani nonse amene mwafika kuno. Msonkhano wa lero wakonzedwa pofuna kufotokozera za msonkhano wa number 55 wa bungwe lija la Commonwealth Parliamentary Association Africa Region. Msonkhanowu ukhale kuchitika kuno ku Lilongwe ku Bingu International Convention Center kuyambira pa 9 mpaka na pa 16 August. Pa msonkhano wa lero, Speaker la nyumba ya malamulo akhale akufotokozera mwachidule za msonkhanowu, kufunika kwa msonkhanowu ku dziko lino la Malawi, komanso udindo umene okhudzidwa kuphatikizapo ino Atolankhani tikuyembekezera kuti muzachita pa msonkhanowu kuti uzakhale wopambana. Allow me now to invite the Right Honorable Speaker, who is also President of the CPA Africa Region, to deliver his official statement. Right Honorable Speaker, sir. Thank you, and once again, most welcome to Parliament. Mrs. Fiona Kalemba, the Clerk of Parliament, who is also chairing the organizing committee, Deputy Clerks of Parliament, subcommittee chairpersons, distinguished members of the media, ladies and gentlemen. On behalf of Parliament of Malawi, it gives me great pleasure to officially announce that the Parliament of Malawi will host the 55th Commonwealth Parliamentary Association, CPA, Africa Region Conference and Annual General Meeting from 9th to 16th of August 2026. This will take place at Bingu International Convention Center, BICC, right here in Lilongwe. This is one of the most significant parliamentary gatherings on the African continent. As such, this symbolizes the confidence that the Commonwealth Parliamentary Association Africa Region has placed in Malawi's parliament to host this important event. The conference will bring together more than 300 delegates, including speakers and presiding officers of Parliament, members of Parliament, clerks, parliamentary officials, development partners, observers, and invited guests from across Africa and beyond. Ladies and gentlemen, this Commonwealth Parliamentary Association Africa region is the largest of the CPA's 9 regions, comprising 63 legislatives drawn from national and subnational parliaments across Africa. For decades, the CPA has played a pivotal role in promoting parliamentary democracy, constitutional governance, accountability, peace, human rights, and cooperation among legislatures.
The annual conference provides an important platform for parliamentarians to exchange ideas, share experiences, and develop practical solutions to challenges facing our continent. Discussions this year will focus on strengthening democratic institutions, enhancing parliamentary oversight, good governance, improving legislative effectiveness, and advancing sustainable development. This year's conference will be held under the theme Renewing the Social Contract, Parliament as Catalyst for Inclusive Growth and Citizen Trust. The theme is both timely and relevant across Africa. Citizens expect governments and public institutions to be transparent, accountable, and responsive to their aspirations. As representatives of the people, parliaments have a unique responsibility to strengthen public confidence by making laws that respond to citizens' needs, ensuring prudent oversight of public resources, and providing effective representation. For Malawi, this theme strongly resonates with the aspirations of Malawi 2063, our national long-term development agenda, which seeks to transform Malawi into an inclusively wealthy and self-reliant, industrialized, upper-middle income nation. Malawi 2063 places citizens at the center of national development and emphasizes accountable leadership, effective institutions, inclusive governance, and citizen participation. These are the very principles reflected in the conference theme. By hosting this conference, Malawi reaffirms its commitment to strengthening democratic governance as a foundation for sustainable economic growth and national transformation. Ladies and gentlemen, hosting this conference is both an honor and a strategic opportunity for our country. It provides Malawi with an opportunity to showcase its democratic credentials, parliamentary achievements, and capacity to hold high-level international conferences. It will also strengthen cooperation with sister parliaments across Africa. It will also promote the exchange of best practices and enhance the capacity of our legislators and parliamentary staff. Beyond parliamentary democracy, the conference is expected to bring significant economic benefits through increased demand for hotels, transport services, restaurants, tourism, local products, and other related services. It will also enhance Malawi's international visibility as a preferred destination for conferences, investment, and indeed tourism. I am pleased to report that preparations for the conference are progressing exceptionally well. The Parliament of Malawi, working closely with government ministries, departments, agencies, development partners, and the private sector, has made substantial progress in all critical areas of preparation. Accommodation and transport arrangements have been secured, conference logistics are well advanced, accreditation and registration systems are ready, security and medical services have been coordinated with relevant government agencies, while all conference venues and support services at the Bingu International Convention Center have been prepared to receive our delegates. I therefore wish to assure our delegates, partners, and the people of Malawi that Parliament is fully prepared and ready to host a successful and memorable
55th CPA Africa Region Conference. Ladies and gentlemen, the successful hosting of an international conference of this magnitude requires collective efforts. I therefore wish to sincerely thank the Malawi government under the leadership of the President, Professor Arthur Peter Mutharika, our development partners, cooperating partners, sponsors, the private sector, and all stakeholders who have already committed financially, material, and technical support towards this conference. Your generosity and partnership demonstrate confidence in Malawi and in Parliament's ability to successfully deliver this prestigious continental event. We are deeply grateful for your invaluable support. At the same time, I wish to extend an appeal to organizations and individuals who are yet to partner with us. We welcome any additional support, whether financial, logistical, or technical, as we work together to deliver a conference that reflects the warmth, hospitality, and excellence for which Malawi is renowned. Every contribution, regardless of size, will help strengthen the success of this important continental gathering and further position Malawi as a trusted host of international events. Finally, allow me to extend a warm invitation to delegates from across Africa and beyond to visit Malawi this August. You will not only participate in meaningful deliberations that will shape the future of parliamentary democracy on our continent, but you will also experience the warmth of our people, our rich cultural heritage, our breathtaking tourism attractions, and the unmatched beauty of our Lake Malawi. To our friends in the media, your partnership is indispensable. We count on your professionalism and commitment to inform the nation and the continent about the significance of this conference and the important outcomes that will emerge from it. I therefore encourage all media houses to provide comprehensive coverage before, during, and after the conference. Through your reporting, Malawi and the international community will appreciate the important role Parliament plays in advancing democracy, good governance, and national development. Together, let us showcase Malawi to Africa and the world. I thank you so much for your attention. God bless you, and God bless the Republic of Malawi. Thank you. Thank you, Right Honorable Speaker, for that statement. Members of the media, we have heard the state of our preparedness. We also note the Speaker's appeal for continued partnership and support. We shall now proceed to the question and answer session. May I kindly request members of the media to introduce themselves and indicate the media house you represent before asking your questions. And of course, keep your questions directly related to the issue at hand. Right Honorable Speaker, with your permission, I will now invite questions from colleagues from the media. Tikutero kuti padakali pano tatsegula bwaloli kuti ngati pali mafunso kuchokera kwanzathu kuchokera ku ofesi ofalitsa nkhani kuti tsopano mukhoza kufunsa mafunso pa statement imene Speaker atipatsa. Dziko kwambiri. Ine ndi Beatrice Mwape kuchokera ku MPC. Ndimangofuna mwina mutangoti tambasulira mchichewa chabe kuti msonkhano umenewu ndi wotani komanso ukhala ofunika bwanji makamaka ku dziko la Malawi. Okay, any question? Right Honorable Speaker, you may proceed to address that question from MBC. Thank you.
zikomo kwambiri Beatrice. Msonkhano umenewu ndi msonkhano ofunikira kwambiri, komanso ndi msonkhano waukulu kunoko ku Africa. Pa msonkhano umenewu Malawi ikuyembekezera kulandira maspika ochokera maiko osachepera 18. Soyenza kuti tikhala tikulandira maspika kuposera 18 ndi kuphatikizapo ma delegation anthuso osiyanasiyana, mabungwe osiyanasiyana. Tikuyembekeza kukhala ndi anthu ma delegates osachepera 300 to 400. So ni msonkhano waukulu kwambiri, komanso ndi umachitika pa chaka kamodzi muno mu Africa. Maiko onse amene ali mu Africa amene ali under Commonwealth, msonkhano wathu wa pa chaka ndi umene ukuchitikira ku Malawi kuno. Ndi msonkhano waukulu. Kumbali ya maparliament sitingakambe za msonkhano wina waukulu kuposa amene kuno ku Africa. Komanso ndithokoze kuti anachiona chofunikira kwambiri anzathu kundisankha kukhala president woyang'anira maiko amenewa mu Commonwealth muno mu Africa region. Ndikhulupirira kuti mwina ndayankha. Ngati ku dziko la Malawi tsopano ukhala upindulitsa motani makamaka tikangana nkhani za parliament ndi zimene amalawi amakhala kuyembekezera kuchokera ku nyumba za malamulo? Choyambirira chikupereka confidence kwa Malawi mu parliament yawo. Amalawi akhala ndi chikhulupiriro, komanso ngati ku dziko tikuyika dziko lathu pa mapu kuti Malawi maziwa nthawi zambiri kunjaku picture yathu ya Malawi imaoneka yosakhala bwino kwenikweni, dziko laling'ono, dziko losaukitsitsa. Koma apapa tifuna tiaonetse abale athu ku Africa yonse kuti Malawi pano ikusintha. Mukhoza kubwera ku Malawi mmene mungachulukire, ife tikulandirani chifukwa zonse zofunikira tili nazo ngati dziko. Komanso kuonesa kuti parliament yathu ya Malawi pano ili pa mapu, komanso ikutenga nawo mbali potsogolera maparliament ena muno mu Africa, kukhala chitsanzo. Mukudziwa kuno ku Malawi democracy yathu ikuyenda bwino, ikupita chitsogolo. Chiyambire democracy mwina ndi dziko lokhalo kuno kumwera kwa Africa imene democracy yake ikuyendesedwa bwino, komanso tikuyinyadira. Anthu ambiri akufuna kuti ataphunzira, ataona kuti kodi mtendere wathu timauyendesa bwanji. So izi zithandiza kwambiri ku dziko la Malawi. Kungophatikizaso apo zithandizaso kwambiri kumbali yathu yokopa alendo kubwera kumsacheza kuno ku Malawi. Mukudziwa kuti mina alendo akabwera pa ma meeting ngati amenewa amatha kukukonda ndithu kuderako, ndikukabweraso mina ndi mafamily awo kuzakhala ndithu kucheza, kuona bwinobwino zinthu zimene tili nazo kuno ku Malawi. So izi ndi zinthu zoti sitinganene chimodzimodzi, koma ubwino wa conference imene ku dziko la Malawi ndi ochuluka kwambiri, ndipo uthandiza dziko lathu pa nkhani za tourism, nkhani za chuma, ngakhalenso nkhani za exposure, kuti parliament yathu pano ndiyo dalirika komanso ndiyo khulupirika kupanga ma conference akulu ngati amenewa. Right, Honorable Speaker. It is very clear the statement has addressed most of the questions which members of the media had. As you can see, there are no further questions. With that, we are now moving towards the end of the press briefing. On behalf of the technical committee, I would like to thank you, Right Honorable Speaker, for addressing the media, and of course also to thank the media for your presence. Shortly, the Right Honorable Speaker will take leave. Moderator, allow me to say something in Chichewa. Statement yanga nawerenga mu Chizungu. Mangofuna nditseke ndikunena mawawa kuti
chinthu ichi si cha parliament yokha, ife ndamene tikutsogolera. Chinthu ichi ndi cha Malawi tonse, kulandira alendo ochuluka choncho komanso maudindo akuluakulu ndi chinthu chapamwamba kwambiri. Tichilandire Amalawi, tichitenge ngati chinthu chathu, tichivomereze ndipo tithandizane, tionese nsangala mmene timatchuka nawo kwa alendo athu amene akubwera. Tikufuna tikhale ndi mbiri, tipitirize mbiri yathu yabwino, komanso alendo amene akamachoka azachoke ndi mbiri yabwino ya dziko lathu. Kukhala ndi maspeaker osachepera 18 ndi chinthu chokuti sichinachitikepo, ndipo ife tichinyadire kwambiri. Ndipempheso anzathu makamaka makampani kuti atithandizire. Boma likuyesesa kupanga mbali yake, ndipo tiathokoze president athu Professor Arthur Peter Mutharika povomereza kuti msonkhano umene uchitike kuno ku Malawi, komanso polamula kuti chilichonse chofunikira tipange. Koma mukudziwa kuti mwapatokha sitingakwanitse, tikuperewerabe zina ndi zina, ndiye tikupempha kwa makampanies komanso akufuna kwabwino kuti alowererepo atithandizire. Uwuso ukhala mwayi oonesa zichitochito zanu kwa alendo amenewa. Mukatithandiza ndithu tipanga maubale kuti nanunso muthe kuonesa zintchito zanu kwa alendo amenewa. Ndikuthokozeniso inu anzathu olusa mawu aku media pa ntchito imene mukugwira, kuyesesa kuti kuyika parliament yathu pamapu komanso kupereka zimene zikuchitika kuno ku parliament kwa Malawi. Koma tikupemphenisoni kuti musasire pompo, mupitirize. Tikufuna kuti tikhale ndi conference yopambana kwambiri, kuti conference imene ichite bwino. Oyambirira ndi inuyo aku media. Tigulitse dziko lathu, tigulitse parliament yathu, tikambe zabwino, komanso tigwire limodzi, tionetse umodzi kuti ntchito imeneyi ipepuke. Ndikuthokozeni chifukwa chobwera, komanso tisanafike kwenikweniko tikubweranso kuti tizakuwuzeni mmene zikuyendera. Ndikufunireni tsiku lopambana nonse. Ambuye akhale nanu. Zikomo kwambiri. Mayankhulapo zoti mukupempha ma companies komanso ma institutions zosiyanasiyana kuti alowererepo pa athandizirepo pa msonkhano umenewu. Ndimangofuna ndizoti kodi mukufuna thandizo lanji. Ngati tili thandizo la ndalama, mpaka dali pano pafunika ndalama zochuluka bwanji, ndipo thandizo mwina ngati likuchokera kuboma ndi ndalama zochuluka bwanji, nanga kusadiki kuchokeranso ndalama zochuluka bwanji. So mukwambiri, ine ndimese matongo choka ku Times. Thank you, Messi. Tithokoze for yafunso lanu. Event ngati imeneyi ndiye kulu kwambiri. Mukudziwa kuti panopa a president analamula kuti tikhale pa austerity measures, kuonesesa kuti chuma cha dziko chikugwira ntchito yofunikira imene ili yofunikira kwambiri kwa Malawi. Kuno parliament tikusatira zimenezo. Chifukwa cha kuchepekedwa kwathu tili ndi ma shortfall, ma exact figures I think akhuza kukupatsani a committee chair, koma ndithu tikupereweredwa. Makampani ena akubwera, ena achita ma pledge, koma tikufuna ndithu kuti titachuluka, kuti zonse zimene zili pa program zikwaniritsidwe. Chithandizo chitakhala cha ndalama pa zithandizo zimene tikupempha, sikuti tikungopempha ndalama yokhayi, koma tikupereka pa zimene tizikufuna kuchitika. Ndezi kumatengerano kuti ife tipanga mbali iyi, ife tipanga mbali iyi, kapena iyayi ife tingopereka mwina kangachepe kuti kakuthandizireni. Pafunika zinthu zambiri, ma transport, ma accommodation, kuonesesa kuti alendo athunso akusangalatsidwa,
takonzanso plani kuti tizatengere ku Salima kuti azakaonenso nyanja yathu ndikuonanso mina chikhalidwe chathu malo awiri atatu. So zonsezi kuti zitheke mukuziwa kale kuti ndi ndalama. Ife pempho ndi limenelo, koma tinene kuti zikuyenda bwino sofa, tikungofuna kwasala kuti malizise ndi zimene tapemphazo. Sindidziwa ngati ndamaliza kuyankha funso lanu. Especially on the amount that is needed for this conference. Panopa shortfall yathu balance kapena kuti ndalama imene tikusakasa ndi yosachepera 400 million. Budget yathu inali somewhere around 800-900. Koma kwinako aboma kutithandizira ifeso wa parliament mwezi wa timakhani ka budget kathu kuchita host zinthu zimenezo. Komanso aku CPA amapereka kena kake kuthandizira imakhala $25,000. I mean sorry, 25,000 pounds ku hosting nation imene kupanga host chaka chimenecho. So posachedwa paso munaona nzathu wa China anatithandizanso ndi $20,000. So zonsezi zikupita umeneko, koma tikuperewera imene ndanenamo. So ndi pempho lathu ndithu kuti atithandize. Kumbukirani kupanga subscribe to our channel Malawi News Daily Update kuti nkhani zochitika ku Malawi zisamakuphonyeni.